Señora, ¿sabía que los ronquidos pueden indicarnos mucho sobre la salud de cada persona? Señora, hay ronquidos tan fuertes como el sonido de un cerdo. Otros que pueden parecer un tractor diésel malogrado, por ejemplo. Sí. Y otros rarísimos, como si estuviéramos hablando con una persona de otro planeta, por ejemplo. Yo soy tu padre. Dice así. Señora, descubra con nosotros ahora qué dice su ronquido acerca de su salud. ¿Qué le parece? ¡Tremendo! ¡Está lindo! Vamos a ver un primer video dramático de un caso de ronquidos. Adelante, por favor, señor director. Hola, doctor. Mi amiga y yo trabajamos juntas en la misma empresa y todos los días vamos y venimos del trabajo. Pero a la mitad del camino ella siempre se queda dormida. Y lo peor de todo es que ronca horrible. Mire. Estación Aramburu. Me da tanta vergüenza que a veces tengo que hacerme la dormida. ¿Qué puedo hacer, doctor? Nos acompañan Kendi y Ketty. Vamos a ver. Hola, hola chicas, ¿qué tal? Bienvenidas. ¡Qué noche, me muero! ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Hola. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué tal? Bienvenidas, muchísimas gracias. Hay dos cositas súper importantes. Primero, no vale dormir en el bus porque te pueden robar. ¿De acuerdo? Ese es número uno. Número dos, si es que te estás quedando dormida justo en ese momento, es probablemente porque durante la noche, además, no has dormido bien. ¿Por qué? Porque los ronquidos evitan que uno oxigene adecuadamente mientras duerme, que debería ser el sitio en el cual uno realmente debe descansar. El hecho de quedarse dormido es un signo indirecto de una enfermedad que se llama apnea del sueño. Y esta enfermedad, ahora se conoce como enfermedad, produce enlentecimiento hasta del pensamiento. Es un hecho que roncas. Bastante. Tú no te das cuenta que roncas, pero sí. Nadie sabe, nadie dice que ronca a sí mismo, pero su vecino, su esposo, su pareja, siempre nos va a decir roncas. Y la mejor manera es grabarlo, señora. De verdad le digo, grabe usted a la persona que ronca, porque él siempre lo va a negar. ¿De acuerdo? Sí. Ahora, hay este tipo de ronquido. Es un tipo de ronquido especial que prácticamente es el ronquido que todos hacemos un poquito cuando tratamos de decir que otra persona ronca. Igualito, igualito. Es el típico sonido que ¿no es cierto? Sí. Pero esto viene de un sitio especial, de la nariz. Es como uno se tapa la nariz y va a roncar con la garganta porque no respira bien por la nariz. Entonces tenemos un problema verdadero. Vamos a ver, ayúdame un poquito a voltear esto. Vamos a voltearlo para acá y vamos a ver. Eso, lo ponemos en su sitio y tenemos acá. ¿Tú has tenido alguna vez desviación del tabique, algún problema nasal que te hayas dado cuenta? ¿No? Respiras igual por el orificio nasal derecho que por el izquierdo, y es una forma muy sencilla de darse cuenta, y la podemos decir a nuestro público también. Simplemente compare cómo uno respira por este lado y luego cómo respira, sí, hazlo. Y si te das cuenta que entra mucho más aire por un lado que por el otro, hay un problema en la nariz. ¿Has notado diferencia? Sí, por eso. ¿Por este entra más o entra menos aire? Lo han hecho ustedes, ¿no es cierto? Vamos a ver. Yo me doy cuenta ahora, por ejemplo, que por este lado... Con el izquierdo hay un poquito más, ¿no? Puede haber, y eso puede significar problemas adentro de la nariz o problemas de desviación del tabique. Si es un tema leve, vamos a decirlo, si es un tema leve, podría solucionarse con estas famosas benditas nasales, que la usan incluso algunos deportistas especialmente para poder abrir un poco las fosas nasales y recibir más aire. Entonces la idea, si es que es un problema leve, me ayudas un poquito por favor, jálame de acá, yo jalo de acá y la vamos a pegar. Muy bien. Se pone en el ala de la nariz, tratando de abrirla, y el otra acá. Eso está mal. Ahí estamos. Entonces el ala de la nariz se abre un poquito más.
Si es una cosa fuerte, profunda, desviación del tabique, adenoides, que puede ser un problema muy frecuente, sobre todo en niños, hay que mirar por dentro y la recomendación, sin lugar a dudas, es acudir a un otorrinolaringólogo. ¿De acuerdo? Doctor. Sí, dime. ¿Un niño también lo puede usar? ¿Un niño también lo puede usar? De preferencia no. La piel de los niños, primero que es muy lábil, muy blandita sus alas nasales y además puede dar alergia al pegamento. Por eso no es recomendable para los niños y además si un niño lo tiene, lo más probable es que sea algo adentro de la nariz que tiene que mirarlo un otorrino. ¿De acuerdo? Perfecto. Veamos un segundo video también dramático de un caso de ronquidos. Adelante. Hola doctor, ¿cómo está? Doctor, esta es la historia de todas las tardes. Mi mamá, cada vez que ve sus novelas, siempre se queda dormida en el sillón y ronca demasiado fuerte. Aquí la vamos a ver para que vean. Lo más gracioso de todo, doctor, es que ronca tan fuerte que los ronquidos se escuchan hasta en mi cuarto y no me deja estudiar. ¿Qué puedo hacer, doctor? Y vamos a ver ahora entonces a Rose y Frida. A ver, hola, ¿cómo están? Bienvenida, muchísimas gracias. Hola. Bienvenida, hola. ¿Cómo están? Pase por acá, por favor. Muchísimas gracias por compartir con nosotros esto. Gracias a usted, a mí también me han dicho que ronco. Sí, hay que admitir cuando uno ronca. Bueno, me sorprende que me haya hecho eso porque estoy muy cansada todo el día trabajando, dale que dale, y uno se queda viendo a veces la televisión y ¡plá! Pero este tipo de sonido, han visto que es completamente diferente a este tipo de sonido. Eso nos puede indicar algo específico con nuestra salud. Hay como una especie de silbidito que se produce como cuando uno tuviera asma. No sé si han notado, como un pitito final. Eso puede indicar que hay algo más bien a nivel de nuestro cuello. A ver, vamos a darle una vueltita, vamos a mirar. Ayúdame, porfa. Esto, así. Muy bien, ajá. Ok. Hay algunas cositas importantes que uno tiene que detectar. Primero, si ha habido una subida de peso un poquito brusca. ¿De acuerdo? Sí. Un poco brusca, después de haber sido una persona que no tenía tanto sobrepeso, aunque no parece que tuviera sobrepeso ahora realmente, pero vamos a decir que la lengua de por sí tiene un grosor, un tamaño, y hay personas que tienen la lengua un poco más gruesa que otras personas, o que tienen la campanilla más grande, o el paladar blando más hundido, más descendido. Entonces, a nivel del cuello, se junta la lengua con el paladar y eso produce ese tipo de sonido. Entonces, ¿qué hacer al respecto? El tema es que yo estoy seguro que si ella está de costadito, no ronca. El tema es cuando está más boca arriba, porque ahí es donde cae el paladar. Entonces, ¿qué es lo que podríamos utilizar como solución? La tenemos acá. Ajá. Con esto uno está un poquito más sentado, menos echado y se puede poner, señora, si me permite, así. Y uno va a poder tener un sueño más reparador, no va a estar cansada todo el día y con eso podríamos solucionarlo. Sí, de verdad que Ojo, hay una cosita, que si no se soluciona, también sería recomendable un examen, porque hay que mirar el tamaño del paladar, ver si hay otra cosa más adentro, como podrían ser las amígdalas, o alguna cosa en nuestra nariz que está provocando todo este tipo de sonidos. ¿De acuerdo? Muchas gracias. A usted, gracias. Vamos a ver un tercer video dramático de otro caso de ronquido. Adelante. Doctor, mi esposo no ronca siempre, pero me he dado cuenta que cuando está con la garganta irritada o la nariz tapada, ronca como un león. Mire. ¿A qué se puede deber esto, doctor? Para ello nos acompaña Sara, Ahmed y el pequeño Ahmed. Vamos a verlo, hola. ¿Cómo está? Bienvenido. Hola, ¿qué tal? Bienvenido. ¿Cómo estás, Ahmed? ¿Qué tal? Hola. ¿Qué tal?
¡Hola, campeón! ¿Así? ¿Give me five? Eso, fuerte. ¡Eso! ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Muy bien, muy bien. Roncas. Me han dicho. Si no hubiera visto el video, no creía. De verdad que sí. Estoy sorprendido. Es que uno no se da cuenta en verdad que ronca. Y bien ha hecho usted en filmarlo porque ahora sabes que roncas. Claro. ¿De acuerdo? Ahora, hay algún tipo de sonido que llama la atención y lo que dice la señora es que efectivamente cuando está resfriado, la nariz tapada, dolor de garganta o incluso también después de haber bebido alcohol, esa es otra de las cosas importantes, cae el paladar porque se relaja nuestra musculatura del paladar profundo. Y hay un problema de garganta generalmente cuando tenemos ese sonido. Ayúdeme, por favor. Este sonido así. Eso. Por el otro lado, por favor. Eso. Muy bien. Ajá. Este es un tema que viene entre la úvula, el paladar y detrás del paladar, ¿qué es lo que están? Las amígdalas. Ojo con eso. Lo más probable es que haya roncado antes, Ahmed, porque tiene amígdalas grandes. Amígdalas. Sí, yo siempre he sufrido de las amígdalas, ¿no? De joven. De joven siempre ha sufrido las amígdalas. Eso se llaman amígdalas hipertróficas. ¿Qué hace? La amígdala ocupa un espacio en la garganta. Ocupa un espacio que también lo ocupa el paladar, que también lo ocupa la base de la lengua, y si uno está con la nariz tupida, va a respirar por esos orificios. Por eso es que suena así su ronquido. ¿De acuerdo? Entonces, abre la boquita un ratito, va a ser grande. Efectivamente, garganta roja, irritada, amígdalas prominentes. Esa puede ser la causa. Si esto fastidiara mucho y realmente se ubica esto como la causa, podría terminar todo con, si es que hay más de 5 infecciones, o 5 infecciones al año, son indicación de amigdalectomía. O sea, Corte. se acabó. Y por ahí ya no vas a roncar si esa es la verdadera causa. Ahora, cuando uno tiene este tipo de molestias, sería recomendable estas gárgaras que uno puede hacer con agüita con sal, incluso con un poquito de bicarbonato, colutorios, gárgaras, justo antes de dormir, porque se humedecen las mucosas y ayuda a que uno por lo menos concilie el sueño más rápido y no tenga estos dolores. Acá lo vemos y básicamente es paciencia, calma y buen humor. De todas maneras, sugerimos que ante el ronquido acuda a un otorrinolaringólogo. Él de repente lo derivará a un especialista en ronquido, ¿de acuerdo? Muchas gracias.